PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Ang panmahal na aldaw na drama hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. VRM Events and Miss Risa Lanusa Ubaldo, JM Olbas Marketing, Nelstar and Adam Fitness Gym, J2K Manpower and Allied Services, Mayor Gemma Onghoko, Engineer Mier Legaspi, Municipal Councilor Attorney Ian Makasinag, Board Member Mila Bal, Barangay Captain Nino Albert Berhuega, Barangay Kagawad Freezy A. Bulawan, City Councilor Sunshine Imperial, Board Member Glenn Casulia, Municipal Engineer Fiel Montaliana, Hotel Central Legazpi, New Blossom Catering Services, Ogie Ramirez and Dads Rañeses, Good Vibes MC Bird, Obelia Baldano of Superlicious Bake Shop, Don Berhuega, Herprint Printing Services, Mrs. Riza Andes and Travelers Insurance Surety Corporation, Honorable Mayor Caloy Baldo, and Ravax Anti-Rabies Center. Diyos marhay na aldaw sa indugabos mga tugang. Uya kita sa aldaw kan Martes, kaining Semana Santa. Tanganing satuyang ipadagos, ang satuyang paghurup-hurup, manungod sa agi-agi kang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesus na satong kagurangnan. Ini sarong solemning simana, pinunan niyato kan Domingong nakaagi, inaapod niyato na Domingo de Ramos, kan pasyon kan satong kagurangnan, Palm Sunday of the Lord's Passion. Tangani, nalugod paman, sarabay kita, sararo bilang sarong simbahan na simbagan, andaing tapos na pangapudan ni Kristong kagurangnan na magsunod sa iya, asin magbalik sa harong kan satuyang Ama. Kaya mga tugang, sa aldaw na ini, tawan ta ning paghurup-hurup an sa iyang mga inagihan, asin satuya na tawan ning magayon na kasimbagan, tanganing mas lalong mapararom ang satuyang pagkadisipulo sa iya. Kita mga tugang, inaapudan na maging disipulo ni Kristong kagurangnan. Bako ta kita maninigo, kundi dahil kan sa iyang pagkamuot, buot niya na makisumarong kita sa iyang misyon, tanganing pag-abot kang panahon, mapasatuya ang kabilugan ing buhay. Sabi baga mga tugang sa Ebanghelyo susog ki San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 23. Kung buot kitang magsunod sa iya, sayumahan tan sa tuyang sadiri, paasanunan sa tuyang krus arual daw, asin magsunod sa iya. Whoever wants to follow me must deny himself, pick up his cross daily, and come after me. Iyan ang sabi sa tuya ning kagurangnan. Ang sa tuyang pagtauning kasimbagan, kaining sayang pangapunan na magsunod sa iya. Minahatod sa tuya sa makahulugan na pagsimbag, sa agyat kaining banal na panahon kang Kwaresma. Kung sa tuya panyatong nagigirong duman mga tugang, kang tuminalikod na Miyerkules de Ceniza o Miyerkules ning Abo, as Wednesday. Ang pangapunan sa tuya is to turn away from sin and believe the gospel. Talikdan ang satuyang kasalan, asin kuguson niyato ang marhay na bareta ning kaligtasan. Asin itinaw sa tuya ang mga paagi, tangani na ini sa tuya na masimbagan. Yaw na limbawa ang tulong harigi kang Kwaresma, the 3 pillars of Lent, na dayaday niyato na pinaghurup-hurupan. Enot, ang pagpamibi o pagpangadyi. Ang ikadua, ang pag-ayuno. Asin ang ikatulo, ang paglimos. Prayer, fasting, and almsgiving. Mga importante na bagay
na dapat sa tuyang balikan. Tatibaad kita na lalamos na kan mga padagka kang kinabano na bagay. Iyon yan mga aldaw, iyon ang panahon na sa tuyang balikan ang mga pangapudan inin kagurangnan. Tangani kita makabalik sa satuyang harungkan Ama, asin padanay ang satuyang paglakaw sa kaliwanagan, paglakaw sa kabanalan, na yung pangapudan sa tuya ni Kristong kagurangnan. Anda na yung pangapudan, to be holy as your heavenly Father is holy. Ang magpakabanal, dahil taan sa tuyang Ama banal. Kaya mga tugang, tandaan niya to, na ang pagsimbag niya to sa dayaday na ining pangapudan ni Kristong kagurangnan, na magsunod sa iya, na maging disipulo niya, sarong misyon para sa tuya. Misyon, tangani na kita, makiumagid kay Kristong kagurangnan. Misyon, tangani madarata siya sa satuyang banwaan. Mamidbidan na siya sanaan satuyang kagurangnan, siya sana ang satuyang kaligtasan. Mga tugang, kita hinimo ni Jesus na maginyang simbahan. Aram niya to mga tugang na ang simbahan ba kung yan struktura na linalaugan niya to kung kita nagsisimba. Iyan ang harungkan simbahan. Ang simbahan kita, mga tao, nagtutubod, nagsasaksi sa pagtubod. Asin, bilang simbahan, nabubuhay kita sa misyon. Aram niyato na daining simbahan, kundi misyon. Iyo sana ini, ang rason, ang patugmadan, kung natatahini mo kitang simbahan. Hinirasan kita kan misyon ni Kristong kagurangnan. Kaya dapat na maging dayupot kita sa misyon na iyan. Dayaday niya to na nadadangog na ang panginot na misyon kan simbahan. Ang sentral na misyon kan simbahan, iyon ebanghelisasyon. Daing sawa kitang naginanyog kan tataramon ini. Every now and then, nadadangog niya to sa nguso kan mga ministro kan simbahan, ang tataramon na ebanghelisasyon. Asin daing iba ining kahulugan, kundi ang satuyang sadirihon si Kristong kagurangnan bilang satuyang kaligtasan, bilang satuyang kagurangnan na mahatod sa tuya kang kabilugan ning buhay. Asin kunyaw na satuya si Kristong kagurangnan, kita may kusog ning buot, may isog ning pagtubod na ihiras siya sa iba. Iyan ang inaapod na ebanghelisasyon. Dahil man kita kaipuhan na maging madunong mga tugang. Dahil man kita kaipuhan na magkaigwan ning halangkaw na inadalan o may dakulang pangaran sa banwaan. Ang satuya na pag-ako sa iya, na sentro kan satuyang buhay, ang satuyang pagsaksikan sa iyang mga ginibo digdi sa ibabaw ning kinaban, ang satuyang pagdara sa iya, pagpamidbid kang kahadian ning Diyos na sa iyang pinamidbid sa tuya, sa satuyang kapwa, iyong kabilugan kan ebanghelisasyon. Sabi baga mga tugang, charity begins at home. Dahil niya to may papamati sa iban, ano man nakarahayan, kung ang karahayan ay yan, daiyaon sa satuya. Kaya ngunyan, ipinapamidbid sa tuya, na dayaday niya tong girumdumon, na uya kita nagbabaklay digdi sa ibabaw nindaga, na may katuyuhan, may kinigibong misyon. Asin dapat, yaon sa tuya mga tugang, ang kaugmahan, kung kita nagigibo kan misyon na ini. Tandaan niya to mga tugang na sinabi sa tuya ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 16. Siring man makukuha niya to ini mga tugang sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 3. Na kita gabos, sinusubol bilang mga karnero sa tao ning mga lubo. Iyo pala niyan mga tugang ang kasugaan sa tuya sa satuyang misyon. Na dai man kita inaapudan to live our lives on a bed of roses. Kaipuhan niya to na mamidbidan ang krus, kaipuhan niya to na paasanon iyan. Alaga dai niya to iyan mapapaasan
kun habutang sayumanan sa tuyang sadiri, ang sa tuyang pagkadagka sa mga kinabano na bagay, ang sa tuyang pagpauripon sa mga bagay na material. Kaypon, sa tuyang masayumahan ang sadiri, matalikdan ang gabos na ini. Asin, mapapaasan niya to ang krus. Asin sa satuyang pagpaasan kang krus, maug makita kang pagibo ka iyan. Taan sugo palan sa tuya, susog sa nadang ugniyatong kasabihan kan mga ibanghilista, na sinusubol kita bilang mga karnero sa tao ning mga lobo. Na di kita mga tugang mag-asa ning anuman na material na kabayadan dahil ta kita minasunod sa kagurangnan. Na di kita mag-isip na magpayaman dahil ta kita naglilingkod sa simbahan. Na di kita mga tugang magpaabaw-abaw dahil antay napudan kita ning kagurangnan. Gabos ini mga tugang minaapod sa tuya sa kapakumbabaan. Taan tunay na pagkabuot, ang tunay na paglingkod na patugmad sa kapakumbabaan. Takong kita mga tugang nagpapaabaw-abaw, da ita kayang maglingkod sa sarong tugang, lalong-lalo na sa kasaradayan. Dahil tayaon ang satuyang pagkamakasadiri, yaon ang satuyang ambisyon, yaon ang satuyang mga material na kaisipan. Alagad ang pangapunan sa tuya na pano ning kahuyuan ning buot, pano ning kapakumbabaan, pano ning buot siring sa sarong karnero, mapasiring kita sa lugar na may mga lobo o pano ning lobo. Mga tugang, iyan ang satuyang realidad ngunyan. Ano ang mga lobong ini kan satuyang presenteng pagkabuhay? Di man ini mga tugang nangangahulugan na yaon ang mababangis na hayop masabat sa tuya. Tayaon kita namumuhay sa tao kambanwaan. Day man kita sa kabuldan, day man kita sa kadlagan. Alagad igwang mga klasing kadlagan sa satuyang presenteng pagkabuhay. Asin yaong yan ang palain-lain na lobo na satuyang masasabatan. Ang mga kadlagan kan satuyang mga pagkamakasadiri. Ang mga kadlagan kan satuyang mga ambisyon na material. Ang mga kadlagan kan satuyang paghuma sa satuyang kapwa. Ang mga kadlagan kan satuyang material na ambisyon. Ang satuyang mga kadlagan kan pagbasang-basang kan dignidad kan satuyang mga tugang. Ang kadlagan ng mga kautikan na rampantingon yan, nakalat ngunyan, na nangingibabaw sa dalagan kan satuyang buhay aru-aldaw. Iyan mamidbidan niyato. Ano ang satuyang presenteng realidad? Yaon mga tugang ang nakakangirhat na gira sa Middle East. Dahil kita masabi na dahil taharayo kita duman sa lugar na ito, dahil kita apektado. Apektado kitang marhay kay ning nangyayaring gera mga tugang. Enot sa gabos, dahil kan sa tuyang kadukhaan, kadakol kitang mga kadugo, kadakol kitang mga kapamilya, kadakol kitang mga tugang, na naghali sa satuyang lugar, nagpasiring duman sa mga lugar na iyan, tangani makapaghanap buhay, makahatod ning tabang sa satuyang mga nagtitios na pamilya, digdi sa Pilipinas. Lambang pamilya siguro, digdi sa Pilipinas, igwang tugang o igwang kadugo, igwang paryenteng OFW na yaon sa mga lugar na iyan. Kaya apektadong gayo kita kang nangyayaring gera. Bako sa na iyan mga tugang. Titangunyan na yaon dahi man nakakadangog kamputukan. Nahiling tasana sa satuyang mga TV screens. Nadadangog tasana sa mga bareta na kinakalat aru-aldaw. Alagad apektado dahil kan epekto kan iriwal na iyan. Dahil niyato mga tugang masabutan kung natatasiring ang minaabot sa tuya na kamunduan. Yaon halimbawa mga tugang ang pagtaas kang presyo kang gasolina. Ang gabos na hirot niyato na nga ipon ng gasolina, kaya ang gabos na bagay nagtaas man ang presyo. Sa satuyang dukhang pagkabuhay, halos dahil niyato maisip kung paano mag-abantean sa tuyang buhay.
Kaya idinudusay na sanan yato sa kagurangnan. Kaya yaon mga tugang an epekto. Yaon ang kaurasan na darakang gerang ini sa satuyang pagkabuhay. No rin daw ini matatapos. Di kitang pwedeng diktahan ka ini. An satuyang magiginibo, ngunyan bilang kasimbagan sa pangapudan ni Kristong kagurangnan na maging disipulo niya buot sabiyon, maging disipulo ning katuninungan na danay ipangadyi ang katuninungan kan satuyang banwaan. Nalugod pa man matapos na ang gerang ini, dahil taday ni mahatod ning anuman na positibong bagay sa satuyang buhay. Never nan sarong gera maging solusyon sa problema ning banwaan. Dahil nung ka nangyari na ang gera, nagatod ning marayrahay na resulta sa buhay nin tao. Ang gera, dahil ta kontra ini sa kabutan ni Kristong kagurangnan, kontra sa plano ning mahal na Diyos na kita maging sarong komunyon, na bubuhay kita bilang sarong komunidad, ang gera perming matod sa tuya ning karatan, ning pagkaraot kang buhay, ning pagratak sa dignidad kang tao, na linalang ning mahal na Diyos na sa iyang kaimahin kalalawgon. Presensya niya digdi sa ibabaw ning dagat. Kaya mga tugang, iyan ang sarong realidad, sarong lobo na sa tuyang sinasabat mo niyan bilang karnero, bilang sarong instrumento ning katuninungan digdi sa kinakban. Gera mga tugang, de sa tuya ning mauugma kaiyan. Aroal daw kitang mga ji, oras-oras kitang mga ji, hagadon ang katuninungan ning mahal na Diyos, tayo sanayan ang solusyon sa anuman niyatong inaagihan na kagabatan ning buhay. Kaya inuulit ko mga tugang, asin lugod pa man sa tuya ining tawan ning pagpatutuo, asin sa tuyang kondenaron an anuman na iriwal, an anuman na gera ning banwaan, taan gera bakong solusyon ning anuman na problema sa ibabaw ning dagat. Bako ini mga tugang napasirikatan kan tibay, kan yaman ning sarong banwaan. Ang gera mga tugang dakulang paglaban sa tugon ning kagurangnan na magigitang mga instrumento kan sa iyang katuninungan. Si Jesus ang prinsipe ning katuninungan, minapod sa tuya na magsunod sa iya, tanganing siring sa iya, maghatod man kita ning katuninungan. Adagyat sa tuya mga tugang, not simply to be peace lovers, bako sa nang mamuot sa katuninungan, kundi inaagyat kita na maging peace builders, na kita ang tagahimo kang katuninungan. Kaya hinguahon niya to, nalugod pa man malabawan kan sa tuyang mga pamibi, asin mga gibong herak, pagtabang sa satuyang tugang, ining nangyayaring karatan, bako sa naduman sa Middle East, alagad mina-afektar kang gabos niya tong banwaan, gabos kita nagtitios ngunyan. Mga tugang, ano pa, digdi sa satuyang presenting kadlagan, ang mga lobo na dapat niya to mamidbidan. Yaon mga tugang nagkakalat, asin ang ibabaw ang inapon niya to mga fake news. Buksan niya to ang satuyang mga computers, buksan niya to ang satuyang mga laptops, buksan niya to ang satuyang mga cellphones, buksan niya to ang anuman na mga social media, gadget niya to. Ano ang nahihiling ta? Halos gabos kaputikan na garubagang hinihimo ninda na dapat niya tong tubudan. Pinapatubod kita kan dating sala. Ginigibo nindang tama ang dating sala. Asin kita ngunyan, danay na linuloko. Dipisilon mga tugang, ang pagmidbid kung arin ang tama, kung arin ang sala. Lalong-lalo na, dahil kan ambag kan inaapod ng AI, Artificial Intelligence, na bako gabos tama, bago gabos tabang para sa tuya. Kadakul-dakul na beses ang kitaan linuloko kan mga AI na iyan. Mala nga ni mga tugang,
sa satuyang paghiling kan mga ladawan, kan mga retrato diyan sa cellphone, sa TV o sa inman na nahihiling ta iyan. Dipisilon ang pagtaram kung arin ang peke, kung arin ang tunay. Alagad mga tugang, kita mismo na may konsyensyang marhay ang makakadetekto kung arin ang tama diyan. Halimbawa mga tugang, diyan sa satuyang mga nahihiling na mga ladawan, na mga bareta ninda, na mga kinakalat ninda, nakikiiwal ang pamayukan simbahan kontra sa siisay man, dai mang kaangki katutuan, dai kaangki realidad mga tugang. Ang simbahan, ang mga ministro ning simbahan, nangangapod, tangani kita maging sarong komunyon, maging sarong pamilya ning mahal na Diyos, maging sarong simbahan na sinodal. Gabos kita inaalok na maging kabtang kaining pagbaklay ngunyan sa ibabaw nindaga, na kita magkasararo, maging sarong banwaan, maging sarong pamilya ning mahal na Diyos, asin makuan yato ang kabilugang kambuhay sa pagtubod, ang kabilugang kambuhay nin sarong nagsusunod o disipulo ni Kristong kagurangnan. Kaya ngunyan mga tugang, paano niya to mamimidbidan ang mga lobo kang kautikan, kan mga fake news, or inapod tang deep fakes, dipisilo na mamidbidan kung ini tama, kung ini sala. Alagad sabi ko ngani, sa dikta kan satuyang konsyensya, sa pasabong kan Espiritu Santo, namibidbidan niya to kung ano ang sala na pinapaabot sa tuya, kaya dain niya to basta-bastang pagtubudan. Enot sa gabos, dain niya to mga tugang ipagsugal ang bilog niya tong aldaw, ang gabos niya tong oras, diyan sa atubangan kan sa tuyang computers, laptop, cellphones, social media gadgets, o ano pa man mga tugang. Dahil igwa kitang kadakol na mga responsibilidades sa buhay. May mga katungdang kita na dapat atubangon. Bako sa na mga tugang na warauntaan oras diyan. Ining mga social media gadgets, mga kagamitan, instrumento hatod sa tuya kan modernong komunikasyon. Dakulaon ang tabang sa tuya. Dakulaon mga tugang. Alagad gamiton ta sa may etikong paagi. In an ethical way. Na day lugod magraot kan dalagan kan sa tuyang buhay, kundi magtabang sa satuyang pag-abante, pag-asenso, pagdunong, asin tanganing mapakarhay ang lakaw kan sa tuyang buhay. Kaya kaipuhan niya to na may oras na sa paggamit kaiyan. Kung kaipuhan sa trabaho, natural. Kay ribanan yan. Alaga din niya to sinasalakan, tangani ang sa tuyang marhay na kaisipan, ang sa tuyang malinig na intensyon, maparatan dahil kan influensyang negatibo, darakang gabos na iyan. Malata sabi nga di baga sa tuya ni Papa Benedicto kan siya ang Santo Papa Nyato, nan mamundong realidad kan sa tuyang pagkabuhay, nan mga modernong kagamitan ini sa komunikasyon, day naghararani sa tuya, day naghimo sa tuya na tunay na magturugan, day nagatod sa tuya sa pagiging sarong tunay na komunyon bilang mga aki kan Diyos. Iyo ini ang makamundong pangyayari na dapat niyato na mamidbidan. Sa kadlagan kan sa tuyang modernong pagkabuhay ngunyan mga tugang, ano pa ang mga lobo na dapat niyatong mamidbidan? Yaon mga tugang, ang influensya kan mga leaders niyato who are living in moral decadence, na dai namumuhay bilang mga leader, na ang kaisipan bako ang karahayang kambanwaan, kundi ang pagpayaman kang sadiri, ang pagimunin sarong kahadian, asin ang pagpadakula kan ngaran, tanganing magkaiganing influensya, magkaigwa ning dakulang oportunidad sa material na kinaban. Mga tugang, makamundong nangyayari ini. Daing tapos ang bareta na ipinaabot sa tuya, kanyaon
itong pagkalat kan pagdaraya sa gobyerno o pagdaya kang gobyerno mismo. Mga tugang yaon sa mga flood control, yaon sa pagharabasan, yaon itong palain-lain na mga forma ning paghabon sa kwarta kang gobyerno, kwarta kang mga tao. Ano ang inabutan mga tugang? Sa halawig na iriwal, sa halawig na pasuruhayan, sa halawig na mga debate sa Senado, sa Kongreso. Igwa na daw mga tugang kita ning ebidensya na may sarong dakulang tao, dakulang pangaran na yaon na sentensyahan sa pagibo kan dakula na pagdaya sa gobyerno. Aram niya to ang kaso kang graft and corruption na nangyayari. Alagad, igwa daw kita mga tugang ning sarong persona na sabiyon, huyan. Mala nga ni, sabi may ma-Christmas da sa kulungan, sisay ang nag-Christmas duman. Asin, pinahimutikan mo niya na daay manda ka nagtaram. Alagad, gabos kita nakadangog ka iyan. Malain-lain iyan ang mga lobo na dapat niyatong sabaton bilang mga karnero. Yaon pa sa tao kan sa tuyang modernong kadlagan, ang mga lobo kan mga imoralidad sa satuyang presenteng pagkabuhay. Kung saan ang katukdoan kan inang simbahan linalabanan, mga taong madudunong, ginagamit ang sa indang kadunungan, ang sa indang makasadiring filosofiya, tangani kontrahon ang katukdoan kan inang simbahan. Tanganing kontrahon ang katukdoan, kam plano ning mahal na Diyos sa satuya. Iyo ini ang mga modernong lobo sa satuyang modernong kadlagan. Kaya ngunyan, inaapudan kita na satuyang atubangon ang misyon na itiniwala sa tuya ni Kristong kagurangnan. Tangani lugod pa man, magi kitang tunay niyang mga disipulo. Asin sa tao kang pagibo niyato kan sa tuyang misyon, dain niyato mga tugang, ipagkulog ning buot o dulagan ang satuyang misyon dahil kan mga nangyayaring kontradiksyon, dahil kan mga nangyayaring pagpasaluib sa iya. Ini ang magayunon nyatong giromdumon mga tugang. Nakan Dominggong tuminalikod, kita nagrukyaw kam paglaog ni Hesukristo sa siyudad kan Jerusalem. Ang sa iyang matriumfo, ang sa iyang solemning paglaog sa siyudad kan Jerusalem, kung sa intinawan siya ning grand welcome kan mga tao. Nagkukurahaw, nag-aawit, nagbabayli, naglulukso sa kaugmahan sa pagdalaw niya duman sa lugar. O sana sa hadi kan mga hadi, o sana sa aki ni David, iyon mga tugang antingog na nadangog. Alagad mga tugang, day nahaloy. Mismong mga taong nagkurahaw ning siring, iba na ang kurahaw. Ipako siya sa krus. Ipako sa krus. Crucify him. Mga tugang, iyan ang realidad kan banwaan na satuyang pinagmimisyonan. Iyan ang realidad kan satuyang kinaban. Kitang ngunyan ang magibo ning desisyon para sa satuyang sadiri. Siring duman sa nadangog niyatong ebanghelyo kan Dominggong tuminalikod, kita man ang pinapapili. Sisayan sa tuyang pipilion, si Barabas o si Jesucristo. Kita ang madesisyon kaayan mga tugang. Si Jesus, pinadagos yan misyon. Minsan di siya pinili kan mga tao. Minsan siya pinasaluiban. Aram ni Jesus, kan luminaog siya duman sa siyudad kan Jerusalem. When he entered the city of Jerusalem, he knew for sure that it would translate to his passion. It would translate to his death. Kaya, padago siya mga tugang, sa God uminabot sa Kalbaryo. Asin pagabot duman kan siya ipako sa krus, ano ang enot niyang inatang? Ano ang enot niyang tataramon? Father, forgive them, for they know not what they do.
Sa iyang ipinaghagad ning tawad, itong mga tao na naghatod sa iya duman. Sa iyang ipinaghagad ning tawad, ang bilog na kinaban. Sa iyang ipinaghagad kita na mga minasunod sa iya, alagad nahuhulog, alagad nagkakasala. Kaya mga tugang, magayon na pagirumdum sa tuya, ngunya na aldaw. Aldaw ning Martes, inaapon niya tong Martes Santo. Nalugod pa man, siring kay Jesus, day kita mag-atras. Siring kay Jesus, day kita mag-raning gana. Siring kay Jesus, day magluyan sa tuyang pagtubod. Padagos niya tong gibuhon, an sa tuyang misyon, sa tahaw kan mga pagpasaluib. In the midst of all forms of betrayals, yaong kita sa pagpadagos kan misyon. Si Jesus, pinasaluiban kan sa tuyang, kan sa iyang mga kahimanwa. He was abandoned by his own friends. Sagkodan sa iyang mga amigo, nagbuta sa iya. Alagad day siya nagbutas sa misyon. Siring mang kita mga tugang, iyo ini ang pasabot sa tuya. Sa tao kan mga kaurasan na sa tuyang hinahampangunyan. Sa tao kang kadipisilan kang pagkabuhay. Sa tao kan mga pagbalo asin sugot ning kasalan. Darakan mga material na ambisyon kang kinaban. Dain niya to pagbutasan ang sa tuyang misyon. Day kita magluya sa pagsunod kay Kristong kagurangnan. Sa tao kan mga pagpasaluib ning palainlain na tao. Pagpasaluib ning palainlain na pangyayari sa tuyang buhay. Ipadagos niya to ang pagsunod sa iya. Girumdumon niya to mga tugang na ining Semana Santa na sa tuya na sineselebrar mo niyan. Sarong pagpagirumdum sa tuya na ang Diyos danay na dayupot sa satuya, danay na namumuot sa satuya, minsan sa tao kan satuyang pagpasaluib, minsan sa tao kan satuyang pagbulag o pagdulag sa iya, danay siyang namumuot sa to. Si Jesus, iyo ang minapamibi sa tuya. Nalugod pa man, patawadon ang anuman niyatong kasalan, alagad iyan sa tuyang pagmunduan, tangani mamidbidan niyato an sa iyang dakulang pagkamuot. Day nalaladop na pagkamot bilang sa tuyang paratubos. Asin pagabot kan aldaw, makamtanta ang buhay na daing kasagkoran, na iyo an sa tuyang inaandaman na selebrasyon na nagdadangadang. An sa iyang pagkabuhay liwat sa mga gadan, na inihira sa tuya, an lambang panggana, an lambang kusog, tanganing mapasatuya ngapit ang buhay na daing kasagkoran. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB